Koşalım. Қыздар айнаға қараған сайын өздеріне сыланып әдемі көрінеді екен. Ал менің түрім болса мынау. Мистер Казино болуға да лайықты түрім жоқ. Менің атым Нұрбек. Музыка, маэстро. Нұрбек. Мистер сөзім болса, мистер Нұрбек. Егер бүгінгі сайыста мистер атағын бермесе, әкесін таңдам. Әлі көрсетем бар. Әй, балам-ау, сен әлі жүрісің е? Немістен ау, мистер Казнов? Бұл, кетті мәші, кетті мәші. Кетті мәші. Не Абдулай сөйлеп тұр десем, қасында Ару Гүлжауһар бар екен ғой. Кәз, Жауһар бізге сұрап көрші, дайындығың қалай екен? Дайындығың қалай, Бекжан? Сен де келгенсің, мистер Казнауға тарт қолыңды, жуып келсеңші бар. Жуып келсеңші тарт қоя, өзі таза адам сияқты. Сен естедің? Сені мен Нұрбек, мен сен жүрілік айтар, осыдан қарап тұр, көрсетем мен саған. Мистер Казнау демекші, мистер Казнау дайындалу айтшы бір. Асылай, отыр бәзінді гитара. Бөлем айтамыз ба? Алтыр айтамыз. Жүрдей қайдағы, алтын орданық ұғы. Қайдан жүрсің өзім, шықтай бап пейін оғарсын. Қызлар қамыра жатым. Казнаудағы ең сұлып жата қанаудан екінші. Өйтіресі сенді. Кел одан да. Мистер Казнау болайын деп ажады дейді соған. Мұна сайыс ба? Дасташ, ана жақта мұнандай сайыс болды. Сұлғы қатысамыз ба? Қалай барамыз оны? Ол мұна отырған кемефте. Қатысамыз ба? Жоқ, ожақы қатысамайым. Мен Нұрымжан ағай ұрсат, қатысам. Нұрымжан ағай. Әне кеттің Нұрымжан ағай. Жүгір атынан бар. Чао. Нұрдәміне тоқта, мен де барам қой. Біздер...
Құрметті көрермендер, бұнымен балалық шағымызда барлығымыздың басымыздан өткен қызықты оқиғалар көп. Менің балалық шағымда осы Елбек Соқпақбаев атамыздың менің атым Қожа фильмімен іспеттес болды. Соны сіздерге жеткізе алдық десек, бізден қуанышты адам жоқ. Назар аудар көргендеріңіз үшін үлкен рахмет.